Hingga pagi dan malam hari cuaca langit di Gorontalo diprediksi cerah dan berawan. Namun untuk wilayah Kecamatan Tibawa, Batu Daah, Boli, Hutuo, Tilamuta, Limboto, dan Kecamatan Suawa berpotensi kabut. Angin kencang juga berpotensi terjadi di wilayah Kecamatan Kuandang dan Atinggola, Gorontalo Utara. Sementara suhu udara akan terjadi di kisaran 23 hingga 33 derajat Celcius, kelembapan udara 60-95%, serta arah angin bertiup dari selatan dengan kecepatan 10 hingga 50 km per jamnya. Farun Paramata, Mimosa TV, mewartakan.